Trading and Construction Company Limited Vidasune Konya Dadvi Miai Amada Dana Tamadana Pipi Hoja Ado Mati Miadui Amadea Saga Mia Abindia the Sekong Deyadi the Nado Yamura I Divi Tawaka Janda Simia Deha Mimiro Ye Bawa Amyene Tama Amyemiago Pianli Madanting of Georgia Gajara Pibat Simia Do Ye Pioso Jemiago Virga Sabima Tira Gata Sure Amyene Madanting Tagalu Digni Tishi Nale Quin Chanda quen yasi jara apsete. Tiyaru diyamya ku yasi dwajare. Yana simyadiye so me. Amadiya zakamya ha. Chana yaduru ye dwe. Pahodu da apsepwe ne. Pahwatingan sabu. Yasi nanyam apsete. Pahwatingan sa yasi bu ya dwe. Nayu Matabi Taneoga look on either be bunches on Dwajare, Sure Taman Lanjongo Possum be the rapture. To Lanjong day, do it we hale, shall land Dwajame swing. Tiaru Diamia, you the Bandangu, shall see Jamapsiba. ตันเตยอะไรมาจินแลนี่จ้ะเปกุรีสุราหาอวิชชาสุเรอมัมมะติมุโมหะเยพุ่งกวยดาสิมุจ้ะโลดิณานะโลดิณากูขွဲชาติไหนซอมะสิจ้ะกูขွဲชาติไหนซอมะสิติด้วยจ้ะมะโลดิณากูโลดิณเนี่ยเทนบี လုံးတင်နာကြတော့မလုံးတင်ဘူးလို့ထင်ပြီးမမယွင်ပြုလုပ်ခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုပဲမြတ်စွာဘုရားကသရဝရီတန်တရားခီးကျင်လေခဲ့ပုံအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တန်တရားအစအဝိဇ္ဇာကမသိမှုကစတယ်လို့ဆိုပြီးပရိသတ်ဘုဘကိုဥတည်ပြီးတော့ပြောနေဆိုလေးရှိကြတာ လူတိုင်းလူတိုင်းတရားတိုင်းတရားတိုင်းဟာအမှန်မသိခြင်းဆိုတဲ့အဝိဇ္ဇာအကြောင်းခံပြီးတော့ကောင်းမှုမကောင်းမှုဆိုတာလုတ်ခဲကြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတိတ်အကြောင်းနှစ်ရပ်ကိုအဓိကဖော်ဆောင်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟာအဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏလို့ဒီလိုဟောတာဖြစ်တယ် ပရိသတ်သူဘက်ကိုစဉ်းစဉ်းစဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘဝကိုစက်ဟတ်ကြည့်တို့ရတွေအတိတ်ဘဝတုန်းကလုံးတင်တာနဲ့မလုံးတင်တာမှန်ကန်စွာမသိခဲ့ကြဘူးမှန်ကန်စွာမသိတာကအဝိဇ္ဇာမသိသည့်အတွက်ကြောင့်မလုံးတင်တာလုံးတင်တာခွဲခြားမသိနိုင်သည့်အတွက်ကြောင့် လုံးတင်နာလဲလုံးမိတယ်လုံးတင်နာလဲလုံးမိတယ်ဆိုတဲ့ကုသိုလ်အကုသိုလ်ကံနှစ်မျိုးကိုပြုလုပ်လို့သင်္ခါရဆိုတဲ့အကြောင်းတရားတွေဖြစ်ပေါ်လာခဲ့တယ်။ထိုသင်္ခါရအကြောင်းသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏလို့ဆိုတဲ့အတိုင်း
ပဝတ္တခုမှာစပြုခဲ့ကြတာပရိသေဝိညာဉ်စိတ်ကနေစပြုခဲ့ကြပရိသေဝိညာဉ်စိတ်ကလေးဖြစ်လာတာနဲ့တပြိုင်နက်တွဲဖက်ပါလာတဲ့ဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံလို့ဆိုရတယ်နန္ဒီယုတ်ဒီဟာတွဲဖက်ပြီးတော့ပါလာတာဖြစ်တယ်လူသားတွေအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ကလလယေချီအလုံးသိငဲ့တဲ့ ยีอเสปอกคลีมาชุบป้อง30เนี่ยปริตรีใส่เนี่ยเสร็จได้ติสุราบวชมาสัตติงเกิดชุบเนี่ยนั้นน่ะမျိုးหาผิดบ่ละเกิดอ่ะผิดกณิคิสิปัญญาอาญาก็တော့ไอ้ฉิ่งมา လူတွေကိုအသက်မွေးသေးဘူးလို့ပြောကောင်းပြောလိုက်မယ်။ရသော်ဘုရားရဲ့အဆုံးအမအရာကအဲ့ဒီကလလယေကြီးမှာသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏလို့ခေါ်တဲ့ပရိသေဝိညာဉ်စိတ်ကလေးရဲ့နာမရူပတဲမှာပါတဲ့ရှင်ဘက်စေတသိက်ဆိုတဲ့နန္တရားတွေရဲ့ထိုပရိသေစိတ်ရဲ့မိယာပရိသေစိတ်နဲ့အတူတကွာတွဲဖက်လာတဲ့ กายตตกะวุฒุตตกะမျိုးသားမျိုးသမီးခွဲခြားမယ်ဆိုရင်ဘာဝတตกะလို့ဆိုတယ်กายตตกะวุฒุตตกะဘာဝတตกะလို့ဆိုတယ်ရုပ်ပေါင်း30စတင်လာခဲ့တယ်အဲ့ဒီกายตตกะวุฒุตตกะဘာဝတตกะလို့ခေါ်တယ်ရုပ်ပေါင်း30တဲ့မှာ ရုပ်ชีวิตาဆိုတဲ့ရုပ်အသက်ကလေးကအာလဘိတာဖြစ်တယ်။နန်းဆိုတဲ့အတိုင်းမှာလည်းပဲชีวิตတိန်တွေဆေရသိက်ဆိုတဲ့နန်းအသက်လို့ပြောရမယ်။သဘာဝတရားဟာပါဝင်လာတာဖြစ်တယ်။အသက်လို့ဆိုတာဟာဆက်လက်ရှင်သန်နေဖို့ရအတွက် protection လုပ်ပေးတာပြောတာ။နန်းတရားတွေဆက်လက်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်နန်းชีวิตတိန်တွေက protect လုပ်ပေးတယ်။ ရှုံးတရားတွေဆက်လက်ရှင်သန်နေဖို့အတွက်ယုတ်ชีวิตတိန်တွေကပရိုတက်လုပ်ပြီးဆောင်ရှောက်ပေးတယ်။ပန်းနေမညှိုးရအောင်ရေကထိမ့်သိမ့်ပေးသလိုရေကနဲ့ကရေကရေကနဲ့မှာပေါက်နေတဲ့ကြာပန်းရှင်သန်နေအောင်ထိမ့်သိမ့်ပေးသလိုအဲ့ဒီယုတ်ชีวิตနန်းชีวิตကစပြီးထိမ့်သိမ့်ဆောင်ရှောက်တာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီသဘာဝတရားတွေဟာသင်္ခါရလို့ဆိုတဲ့ကံညော့ဖြစ်လာကြတာပဲဖြစ်တယ်။သင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏံဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံအဲ့ဒီသဘောကိုစဉ်းစားကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီကနေ့ကိုအန္တစလဘုဇဆိုတဲ့တရားတွေကိုကြည့်လိုက်လူသားတွေကိုတော့စလဘုဇလို့ စလာဘုဆိုတာမိခင်ရဲ့သားအိမ်ကိုစလာဘုလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသားအိမ်ထဲမှာကလလယေကြီးဖြစ်တာအန္တဇဆိုတဲ့ကြက်တွေငှက်တွေကြတော့သူတို့မိခင်ရဲ့သားအိမ်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဥတွေမှာအဥကလေးဖြစ်လာတဲ့ထဲမှာအခုပြောရတဲ့သင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံလို့ဆိုတဲ့နတ်နဲ့ယုတ်တိဟာပါနေတယ် ပါနေသည့်အတွက်ကြောင့်ကျက်ဥကိုတတ်တတ်လို့ထင်းနေချင်တော့လွယ်မှားစွာဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ကျက်ဥငှက်ဥတွေမှာအခုပြောခဲ့တဲ့ဝိညာဉ်ဏ်ယုတ်ဒီနှစ်ခုဟာယောဇီဝိတ္တနန်းဇီဝိတ္တဆိုတာပါနေတယ်ပါနေသည့်အတွက်ကြောင့်ဒီဥလေးဟာတဖြည်းဖြည်းကြီးထွားလာခြင်းသာဖြစ်တယ်ကျက်ငှက်တရဝါရဲ့ ဝန်ထဲကနေအပြင်ထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအတွင်းထဲကရောက်လာပြီးသားပါပြီးသားဖြစ်လို့အပြင်မဲ့ရောက်သွားတဲ့အခါမှာလည်းပဲမပုတ်မသွိုးအောင်ဒီရှုပ်ရှင်ဝိတ္တနန်းရှင်ဝိတ္တကထိန်းသိမ်းဆောင်ရှောက်တယ်ဆိုတော့ကျက်ဥထဲမှာအသက်မပါဘူးလို့ပြောလို့မရဘူးเนาะအန္တဇဆိုတဲ့တရဝါတွေဟာ
nên chế mui lu truy xa lu lại khổ lu ya. Mì kinh yà vang à u anh này để chế mui lại đi. Ở đi u anh này vì được khắp bao vì được khắp mui để truy xa. Nên chế mui để lu số. Lu đi chơi rồi sá la bu sá ta anh này được khắp để mui ra một chế mẹ mui ra bỏ nó. Ở đó cho một rây sát vào bên này chỉ lại để khắp à. Lưu đá rì nì nè. À vây xa vây xa tinh khá ra vây xa vây nhá ná lô sô rì. Vây nhá ná vây xa nama rupa nô. Nà nì yô tì hà. À sa bíu bì rô chế bò lạ. Đập xế bì nè. Bát thà măng kalala hò tì abhuta. Abhuta zà dì bê dì bê dì nì phá tà tì kano sô rì. Yá khá tàn yô. Ê nè các tay yêu mà biết sao biết khó thở đấy. Lúc qua vậy, chết sinh gì được không? Đã, anh long cũng phải học hỏi để đi ha, sẽ có giáo đấy. À, cứ đi nghe khi mà đã biết rồi, embryology sẽ biến nhà yá cả. À, cứ nói bài mà bỏ là để lướt thế. Biết sao biết khó thở đấy. Embryology là lông người này bao nhiêu tháng chạy vào lão cái này so bì rồi bỏ là nó chết lưu đại thì họ bị bom chết là để sửa ra cô cái là lái gì cả sát đến là bom nhớ sao bây giờ giờ đã bắt đi này khoe cha bì rồi đi chợ đi đi họ biểu thà cái là chết được không ta ha thì cái này khi ở ra địa rồi, cha bu na wa mê si cha đấy. Ở ra địa rồi nên uy quá đấy, bồ tát. Bây giờ vậy thì cô lấy tha đấy, bồ tát. Giờ sau bây giờ thì học biểu chế địa, mi mía khi sẽ biến đi đấy, số là tì thà, nó. Tào hoa thì nên bắt đầu là đấy, các bạn. Giờ sau bây giờ học địa đấy, luôn đi cha mang cái số. Học biểu này nà. Tâm anh đi thăm để học biểu làm học phen này, đi nghe biểu để microscope đồ lu học biểu mà bảo về này, giờ sau bây giờ để bác sĩ khu, càng cái gì cháu ngồi chín này này, để bác sĩ khu này đối phen là đấy, giờ thằng cám mua bác cả bệnh nhân, ở đây để bác sĩ khu giờ thằng cám mua cả bệnh nhân nữa, tao chỉ đơn giản nói gì rồi, thì sẵn đã đi đến này, chỉ biểu giờ sau bây giờ. Tao hỏi đi phía bao la bao ngô, thế sẽ đi xí bi, khó biểu là phía lô, đi trả đấy, đi trả đấy. Đã cho mô, bí đi cả xa bi đấy mà, mẹ ra xô lê xí đấy ra gà. Tây yàng ở bên nhà, tức xí cắt đồ à, bà quý thế mì. Tây yàng ở bên nhà xô ra, cô ra anh đi xí đấy. Cô ra anh đi bi đấy, tức xí cắt đồ à, lết tụy. Sư sáng lê làm, nhà mọc biểu bí rẻ khả mạ. Bà quý thế mì khó biểu rẻ lô sơ. Nhà sơ bia hả? Sơn là đế á gô khó ra mạ hộp phu. Sa ấu thế gà hà rì gô khó ra mạ hộp phu. Mì bì gô rè tì xì, thú chá rè nhàn nè tì xì bì. Lê tùy chá chá. Gô rè gô nhà mọc biểu bí khó rẻ đế á mì hộp xe lô. Em đã mất đi cha rồi, lúc đó rồi. Đã cho một khí sĩ bế nì rồi, lúc đó. Em đã bởi sát mô bà cô chí lại mê sư, lưu đá rì nì nè chí chí lại. Ở đây bà rồi mà tu tu cô cô. Em đã nhá hồ mất đi cha bố. Mất đi đi đoạn cháu, lâu tên nà nè mà lâu tên nà. Khoe cha mất đi lúc, lâu tên nà yô, lâu tên nà yô, lâu lại cha rồi. Em đã hả, áo ế giả bí xe á tên khá ra bếp chất được bó. Ê, tên khá rạp xin là vì sao? Căn đi á gặp. Kỳ lý đá rì nè báo sạp bí rô, phá gô thô lô trông xin. Vì nhà nà sở rè, bà rì thầy xây gô thô lô lê. Bà rì thầy xây nè, đưa ra quá. Trời phê bì bà lạ rè, nàn nì yếu đi. Thô nà mà sạ lè tu bà lạ rè, nàn nì yếu đi. Đã chá mù, vì nhà nà bí xìa, nà mà rù phán. Bà rì thầy xây nè, đưa ra quá phía thá. À đưa đồ ăn mà phê phê nấu mà đồ đẹp phê bỏ lại ra, alo chung ngon bi rồi, vậy nhà nào biết xem nào mà rubber,
nama rupa bisya tala etana luri ma yone nam chi bola re ka bari pala ro so yesi pala re na pala re nakhon pala re leya pala re kokaya pala re ai the me yesi ga apyin ayo mo the hat si nai ne sakhu patara yuk na ma atang go phan yu nai ne todha patara yuk nakhon ma anan go phan yu nai ne khana patara yuk leya ma ayada go phan yu nai ne siwa patara yuk kaya ma athi twei ri go phan yu nai ne kaya patara yuk so a ri da ri ya po la da da ri ma ga u na mai sai ya ma le be mà na sửa sai hả, cái bài la này bố, số lượng ra cái đấy ai ở đó na chọc ba lục bây giờ đấy, mấy sinh na na lấy ra cái ya mà na sửa ra ya đủ đẹp chứ bao la, đủ đẹp chứ bao la rồi, phải chứ le, mấy sinh ba rồi, mấy giờ ai ở đi nè sẽ tuệ la đấy, na ba rồi, ở đó nè sẽ tuệ la đấy, na không ba rồi, na ai ở đi nè sẽ tuệ la đấy. Lấy ra bà rô ayá đà rì nè sát tuệ là rì Cô gà yá bà dì trò chàng Thì tuệ ayô nì nè sát tuệ là Sáy bà dì trò chàng Chàng tuệ ayô nì nè sát tuệ là gà rì Ây rô A tuệ ayá rà nà chào bà A bình ayá rà nà chào bà Yô nà nì bà sì bì rô là Đà gô bà gô chiên Thì đáy mê tuệ mà bè Nó Mì kì nhé quán nè mà Bà rì tuệ vệ nhìn bò rì Chúng ta nên biết đấy, ai là người biết đốt để pi đó là ai cả mà, ai là na để biết đấy, nam ru ba biết sẽ ăn đau na ai đó na, ai là na để bỏ là để cả chứ, sát tuệ mu số là để biết là chứ, sát tuệ mu, ai yêu nè, và đa ra yêu nè, sát tuệ đấy, nào, ai yêu nè, xin nè, sát tuệ đấy, sát tuệ luôn. Ai ở nơi xây nè, tại khai mù để chào mồ nô, chứ bỏ là ra. Ai ở nơi xây nè, u bà mà về nhà sau nhà họ đã ra đây, nhà gì ấy, xe ai ở ấy, thì nè cứ bám sát lại lối xe, bám chết đâu, miền đi xây phía là, ở đây đâu ngủ sống gì lại chen nhau bám phía là nữa, phát ta số này. Ai ở ngô thì khai mù đi. Sai cô, sai nè, ai ông ngô thích cái mù đi, tao bảo đi ở đây để cứ bỏ là, phát đạt bỏ là đi ra chợ, phát đạt chợ, sai khăn ra mù, bỏ là đấy, tu khá lu khó đấy, ta đã đấy khăn ra mù, tu khá lu khó đấy, mà ta đã đấy khăn ra mù, tu khá cả lớp chết đấy, mà đi bên ta khăn ra mù lu số đấy, sai khăn ra mù đi phải bỏ là. Ở đó có bề miếng sáp bia, bề sáp đồ ba má. Ta lại ở nhà bề sáp, phát đồ phát đồ bề sáp, vui lên nào. Cái chi lại bề suy, phô nhiêu được bùa ha? Thì bùa mà phá ra sa là, vui nhiên anh đi sa lại đi. Vui nhiên anh yêu ta lại ở nhà phát đồ vui lên nào. Thì chú ngắm yêu nè, bùa sửa hấp chân đi hấp chân. Đại vậy, đi đến nhất đi đó là số mấy giờ phù, sẽ khám ra mu cả, nết chai xe à, tu khá vui rồi na, mình nết chai xe à, đâu khá vui rồi na, nết chai xe à là mau phù, mình nết chai xe à là mau phù số này, à đâu khá mà tu khá vui rồi na số, về vui rồi na về bỏ bỏ, nết chai xe à bỏ lối xe này, đủ đi cả, nết chai là. Mà nếu chạy xe à đâu khá vui rồi nà bó yên lê bê Nếu chạy thả vô yá yu chen nè A tui đi bó la bè nè A rì yên tui bó đi dùa chào Đâu khi tu khám bát thê yên tì Tu khi bê yó bì ế sá tì xoá nà Đâu khá yáu la rè bó gó vá tu khá vô tán đà Tu khá yá rè bó gó vá lè bó vi chán thả mô tán đà rò Vì rõ nà bí xe à trần nà sù rà xin bóa là bìa nè bó, lù bóa. Tà mà nì thà, phát tà bí xe à vì rõ nà rìn yàm mẹ tòa bè nè, vì rõ nà bí xe à trần nà lù.
ตนาวิเศษอุปาทานสลัมหุฤทธิ์ဖြစ်လာတယ်ဥပါရဏဝိเศษဘဝဆိုတယ်ဘဝတစ်ခုကိုတိဆောက်တဲ့ကမ္မဘဝဆိုတာဖြစ်လာတယ်ကန္တရားတွေလောက်လာပြန်တယ်ကမ္မဘဝဝိเศษစာတိဆိုပြီးဥပပတိဘဝမျိုးဟာဖြစ်ပေါ်လာပြန်တယ်ဟောဘုန်းကြီးတို့တွေရဲ့ဘဝဟာပရိစ္ဆေသောဥပ္ပန္နေခြိလိုက်လို့ရှင်အဲ့ဒီပုံစံနဲ့လာခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပုံစံနဲ့လူတိုင်းလူတိုင်းဟာအဲ့ဒီပုံစံနဲ
thì bông ra đây thì cháu đi học đi nè thì lu toàn đi lu sinh viên, tao nói với sinh viên mà, phụ huynh bây giờ sa đi biên làm ra sara marana, cha re mà toa cả, pri deva đâu cả đâu na da ubaya da lu su bi, rất chi là lu sinh, em và mẹ da da kêu la da đâu cái khăn na da tâm người ho. Xin hãy đọc hạ sư chí đà lên phía này. Aloha. Bà quát tâm này à mà chen lê nê rê sô ra thị bông giá nê nê phía nê rào sô lô rê. Tô ká vri đê vá đô ká rô ná tá ú bá yá tá rê phía bí sô lô xin. Ê chê mê mà mê tí mù ô vê sá bá lá bá nhá. Bá lá rê khá chá rô. Lô bí lô yá lô bá nhá. Ô vê sá bí sá tên khá rá sô bá nhá sá tá nhá. Rishadamabhaka, arilu sani. Sani di cho chong, bhavatam na ya surate ma, le ni jara phyate. Dabhyan le ni re bhavatam na ya re ma, exit lu surate, thappongku lu shajam ne, shajabhava yuji. Thappong shajami surushena, amma madhi rao phayshabhi, amma madhi vo choza jeha, dake thappongku shajami phyate. Rajamu, amma madhi rāgu phesha naimu yādve, amma mienne tamariti nyanga sāvi, begin shibha, acchindiyāgu miyasabhya hore, tamariti, tamadhingapha, amma mienne, amma mienlu, amma dvire, amma dvibi pyosya shene, amma dvore, amma laude, magane tamui chomshi yati reso, lanyamu yato. Eri nama, mang gan ra chỗ xa ở thâu mu, mang gan ra mây âm mu này, mang gan ra sét tin nhị mu đi, bấm bố bên này đây cả, à mang gan đi mu xơ đấy, biên nhà ha, xoắn thắt đấy, thắt lại đi, nào số mà, các bạn thấy cái đó tâm ở đây thì, vui bát đó tâm ở đây thì, mê gà tâm ở đây thì, phật tâm ở đây thì xơ, chả ra mà sa na tâm ở đây thì xơ, tâm ở đây thì ngã miêu. Thì thế mà thì cả các mắt các đà tâm ở đây thì chỉ cần biết là vui bát na tâm ở đây thì ra lại bị sửa lại các mà ở với sao cô lúc ông ở với sao cô dễ nhảy ông lúc này này sơn đã đi được khu chụp bom là vui bát na tâm ở đây thì cái này mấy cái tâm ở đây thì cô cứ lại này mới sửa lại ngay ở với sao cô âm nhạc này này cô phải sắp như này đó luôn. Ở với cha ya đi qua adi ta vi ra ga ni ro ra tinh khà ra ni ro đồ, amma madhi mu chau nhị đoạ chế nhọc, cái đi ở đây chú pi này này ni tha được khu chau nhị đoạ đấy, tinh khà ra ni ro đồ với nhà na ni ro đồ, cái đi ở đây chú pi này này ni tha được khu chau nhị đoạ được gì, tru chú pi tru chẳng biết bỏ lại đấy, với nhân số đấy chú đi à hà đấy, biết bỏ lại này em xí đồ chau nhị đoạ. Vì nhìn châu nhìn đoàn yên, nà yêu lê châu nhìn yên, nà yêu châu nhìn yên, ta là ai rana, ai rana châu bà châu nhìn yên. Ai rana châu bà châu nhìn đoàn vì sử dụng sinh, phát tạ sử dụng châu nhìn đoàn yên. Phát tạ châu nhìn đoàn yên, vì rana châu nhìn đoàn yên, vì rana châu nhìn đoàn yên. Lô dê mu, trà đà mu, sô la mu, sô ra đi, trà nà u bà răng châu nhìn đoàn yên. Trà nà u bà răng ngô, chê khám bí rô, kàn đi á rì gô, bí lô đê, kà mạ bò, sô ra châu nhìn đoàn yên. Cảm ơn bà châu nhìn đoàn yên, xa thị xô rê, bình lý mùi phá rê. U bà bà đi bà hóa xóa rê, châu nhìn đoàn rê. À lâu hà, tò ká prí đê vá đô ká đô ná tà u bà yá tà xô rê, tì á rì, à lâu châu nhìn đoàn. Thì ní nê, tân tì á gà nê trô bóng xá rê lù. Bè tù rô zên tù rô miá phê, phê phê.
Thì là nhau ngã đi bì rồi. Thì đi ra đi gồm phê xa bì. Tòa giả là phê xa bì. Thì ra đi ra mẹ ra đi bố gồm rì mặn nằm nhạc. Xin ta đi bố ra mấy số dân lưu bè. Thì đi vỡ ra đi ra đi gồm phê xa chê. Thì đi vỡ ra ai yông lý bố mà xây cụ. Khai mà xoa. Thì thả chênh nè. Phật sinh khổ nà bảo, mì mì yên nè, nà lâu nè mà phía bóa xì chém phía nà lè. Tà nè yáu gà lùm yáu chá rà phía đê lù xù. Bởi sá tù bà nè bió lại lù xì. Phật sinh khổ nà bảo bóa rè xù rà. Thì ổ ế xà gù phía xà vô lù chén nà lè phía đê bó. Á lù hà, yá sá bìa khó rè tì á rì hà. Cháu nè ạ chú, sá sá bì rò khó thà rà phía đê. Phụ yên rùi yên bùa gù, rây sát mô bà nè, khu lù xin xin nhì miên. Tăng nè à rè mà đô đi lù la ghê ra hát sù rà tùa bòm hà phè phít rè bò, nó. Thì bông giá nè la ghê ra. Kè thì bông giá nè la ghê lù, khu đi nì à yáu nì chà bì xuyên bà lù bà lè. Lù đáy hà, bà bà đà khu vô yá la chà bì. Yá la rè khả mà. Cú bò ai yè, thất bò à phít, bà lù chà bà lè. Lâu à mẹ kê xa, bà lâu chạm lê lưu xô. Cô đi nê mát đi à bia chá gá bia mẹ. Yá nà mát thị mẹ gà, vật thạ thị rà lô khó rà. Tù yê mát đi à chá gá mà, tù hà chô xa á thô chênh phía. À khu lù, vãn tăng nè sơ vô nhì gù, phù phía chá bì rò. Tà nè hô gà lùm yào đê. Lúc nhau xảy ra đây, ra đây mẹ cũng nhớ mọt dù, nếp ảnh ngủ, xa xì gây ra phía đây. Ở đây lùi xa xì vô yà đây, cháu nì hạ, nhá chì lúc khai ra đây bó. Ê, mà thêm nhá đôi yà, mà đi hạ xa gà. Thì cái này vô thạm mà thêm nhá yà, mà đi hạ xa gà mà lê bè. Tù chú bà á thô khai ra đây, nếp bà ta bì bió rô đây, thì là nhau nè bè, ta xài nè lúc mẹ ạ. Hồi yếu đưa đưa lê Thu mất thêm nhá kẻ thù Đi á rù đi ám nhá đi Yá chê mì xuyên Đi lá nhau á bè xào Mà xào phê nè Đi phía xin nhí rê mà Mê bì rò lại nì mè xuyên Tàn đi áo gà thua xà cháu mì xì gò Nó Tàn đi áo gà thua bù cháu mì xì gò Có mì ấy rò đi vô thạ xô rê Yá nà mất thêm nhá Mà đi á giá bì ô rê bố gù hà Tuy nhiên bó ách xa cháu, trở dây trở dòng chi chi à. Tuy hòa lê về, lo ká mà bó là rệ. Phật thầm mà rồi, tám mạng lưu đeo phê. Tám mạng lưu đeo nên nè mùi phá là rồi. Nhá xa vya bói nè chạy mà, tuy bế mà mùi phá rồi ông nô xa. Bà rú kích xa ká xô rệ, nhô mà tuy mùi phá kê ra rồi. Eri, tám mạng lưu lưu về. Tâm mạng lưu đá đi học đi nè. Khá bà đi nhu yu mà. Tu hà mùi phá là ghê rè. Ở đây lưu mùi phá là rè khám hà. Thu chá ra là tu bà hoa. Bà hoa sô ra. Đúng nè tu mà tu cháu lưu phía là chá ra. Hô bì. Trí chung nì à. Quá bia chá nà chá ra. Tu lưu phía là rè chê mà. Tu mì kìa. Phá kênh cháu mà bà rõ, phá kênh này sống tỏa vô nhà này. Tôi yên mì kênh hả? Tôi mùi phá là bì đến nào mà. Xây tỏa khá, mưu mưu yếu yà gà nè bì, tao yên gặp chết tỏa. Tôi phá kênh sống lô tao yên gặp chết tỏa lếp chết này. Tao yên gặp chết bì rõ. Đi lưu mà mê kê lê lê gù, xuê rê mưu rê gù, áp bì rõ. Bê khu nì vô tỏa là. Thà tư quá hả? Mì bà mẹ bà hoa hù yào tòa rè tò bò bè, nó. Tà mà bà gò đi ào, đà bà hoa sù rà, miô sùng, trông tùy chà rà, đù rì bà. Đi á rù rì ám nhá, yà mẹ bà gò phía ông, phía xì ông nọ. Tù hà ngay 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 rè gà. Hà ngay ngay quay lông lù, mì kè ngay lè bè, xùy rì miô rì xì áp bì rà, tù bà biết thà ngay bì, bì gò nì vò tòa rà. Ở đây lúc này tham yêu nè, tu hà. Mì bà nè, mì nè, xùy rì mì ưu rì tham à.
chi biến cái gì đấy, anh ấy tham biểu giàu đấy. Ai vậy lý giàu là đấy, tu mi khen anh đó. Tao với cái đấy là phiền lo bế con nhiều, nhớ so với anh hoa trái đấy. Vui bắt đàn đi ao chơi xa thôi. Vui bắt đàn à sao ra? Buddhist origin mà. Phải áp quen lo, phải áp quen mà. Tí quen nhà đấy, để nhà ha, vui bắt đàn để nhà về lo, lo biếu. Tạm biệt hai chân rồi lo, đàn nào lo, tí nào lo, sau đấy để nhà đi ha. Nhớ so với anh mà quen người người này, thong ngang đi để nhà đi về. Tôi đó, quý bác thân đại gia, hôm nay này bố cố sửa, mình xin vui. Nhà sư bây giờ sa bị nó khó lắm chứ đâu. Quý bác thân đại gia thì Bồ Đà Bà Đà ye, origin, đó. Bé Bà Đà là mà mà khó đấy, mà khó này này đại gia lúc thì được biểu mà chứ đâu. Origin xin này, tân yêu hồ xin là lúc hẹn lúc để lãng xin. Ở đây lần sau mình sẽ cho bạn cô bé nhà này thu tiền tí xí bì đó học biểu cái là phải đấy. Vô thách số đấy, tru đại ye, mi khen ha. Vừa mới yêu cái này ta, vừa mới yêu đi này ta cái này cũng tháp chỉ khép đi. Nhớ cho bạn sau mà để vui bận là chân sen, phải cố đi đi sen, đi khám bì rồi chân chân chỗ cô ở lại đó, tu hành nhà nào mà gì phải toàn. Giờ rồi đi em nhà nhà đó đấy, giờ anh làm sao để sửa ra con nào biết rồi, anh mà mất đi đâu, phải xả lại này này, mà mất đi đâu phải xả rồi, lâu tiền nào này lâu tiền nào, lâu chén số đấy, cái này ai đi hát tu yên em mà thắp đi rồi, bảo vợ được không, chú bé vụ mà xóa này nào vụ, ở với xã hà kinh đi ta công lối xin, công này lâu biết rồi. Kỳ lý đá ní rõ thì kà mạ ní rõ rõ. Kỳ lý đá sư rẻ ôi xa trân hà ưu bà rà ní công sống tòa lưu xin. Kàn đi hà rì hà chú bì quý mì hà rõ. Bà hà đà khu phó sáu nai mà mô hô đọc ú. Ê rõ yá hàn nạp sư tòa rẻ sò kỳ lý đá công nụ. Kàn ní miông tòa rẻ ní thà mì ưu yáo sĩ thà mẹp sư tòa. Ê ế rì lô yá hàn nạp sư tòa khá mạ. Lưu sơ ra cô nè bắt tay ya, bắt tay cho. Mít đá rô, chên ná rô xóa xí đá lý. Kỳ lý đá rì công đoá vì mẹ rô. Mô mẹ là rì mít đá rì ya, chên ná rì ya rì ha xí đá. Ê rì vẹn khu ní bà jì ha. Lưu mẹ mẹ kỳ lý lý tháp yì khai ya rì, tu tá lì bò mà chên ná rì ya xóa xí đá. Tà nhó xe nè mà xài mù rì ha. Ê rì chên ná rì ya nè, tu kỳ lý lý u. Vì lý yếu là để chạy tí ra để vì yếu là để chạy mà. Tu cố với sĩ cắt để vì lưu thật đá sổ để mà thêm nhà chí thẳng áp bí rõ quên lý vô bí thả lại để thả tu yếu sáng sáng mù về. Tu là nhau mò đi kì lý hà sát đêm bí rõ là nhau mò yếu tỏa ra ế đi chạy ngã sát lên được rồi biếu. Vì lưu thật đá mà thêm nhà thẳng vô ra sau đấy lưu nghe lý à, sinh ra em sẽ tu giáo tòa bì đó, ở đây mà thêm nhà chi tôn tiền giáo ta sống ở đây đại, đúng không? Tỳ la, tâm ma đi sau đấy chết rồi nếu chết, bây giờ ở đây phải giảm sẽ tòa đấy, giảm sẽ tòa rồi, nhớ sắp giảm lên thế cả. Vì khu ni cháu ni gà nhu rè yu arè mà xì rè. Tăng ngà rì hè cháu ngà nhu rè khăn lăn lăn. Đói à cháu ni mà đi chá rạp xì rè. Vì khu ni rè yu rò nhu rè yu arè mà vè. Nhu tùm ý rì phì tì dùa cháu. Vì à anh ấy rì mèo phô vì khu ni ưu bà tè yà sù rè vì khu ni cháu ni gà nhu rè mà xì rè. Rò tù yè mì kì vì khu ni mà jì à tà bò mà rò tà yò xì nò mà xì vù tù tù. Mít đạo này cổ nà, ạ chân nà xây đi hả xì được bộ. Ê đi mà, bú rú xe bú á mà xì đi đi. Vô thạ sổ đi, dạ hàn đồ lì phía toàn. Vô thạ sổ đi, dạ hàn đồ lì hả. Mí kênh sổ đi, ạ tí xây nè,
Tại nó sẽ mất kênh nó. Đã tự bảo vệ. Tôi sẽ ở mì phía đẹp bí khu ni mà dì xì. Giảm bài nhạc hả? Tòa bí rõ. Truy thật đẹp bỏ nó. Đã là cô mì này cũng tòa truy ra. Đã tự bảo vệ. Đã khá rõ. Tôi hả? Đã bảo vệ bí khu ni cháu này hả? Thế mà ý cái tí lý trật thề này vô bí rõ. Đập bá rẻ tư mì kìa, bế khu ni cháu ngủ tỏa bí rõ. Quên tỏa rẻ, cháu đi ạ. Tư mì kìa, bế khu ni mà nè tỏa trùy. Trùy lại đó, tư mì kìa, bế khu ni mà gà. Ú dên bảo chá lụt, đập bá rẻ là yá tà lê. Bế khu ni cháu sở ra tỏa rẻ khá mà. Quý ní thê khá bó yá. Thì tỏa là nê thái mô lù rẻ lý. Tư á, ở đi bông giàn nè mô bởi nè. A mê si tòa lê rè u sên tòa vang tòa lạy tòa. Tòa lạy tòa, tu mê kèm bê khu ni mà dìa, tu sô mà. Thì lù mà la yà vù bà lù lạ lê. Tòa bà rè, a khu lù mà la yà vù sô mê. Tu, sô mà ô hà rạp yô lạy tè kà mà. Tu sê thè mà, tàu y gặp xe tòa. Mà lâu mì rà, mà rè bò. Mì kèng bò mà ta ở trên xây này tỏa lệ lại đó. Mì kèng hả? Khách trên này mẹ tư hủ sống mà ổ ra bì lại đây khám. Ta ngồi gặp phít tỏa bì rồi. À lâu ra mà rè, ngà đi lô nê lô mà phít phú. Đã tư là nhau mò yếu tỏa lệ lô khó. Lưu đi hả? Là nhau mò yếu bò yếu đi à mà trù chào. Ê đi lô, mì kèng phít đẹp bế cú ni mà dì gặp bió lại đây. Ở ra sao cả, tu để thôn này check lại được khúc chết đó, đó, giờ này mà đi học lại được khúc chết, ấy giờ này mà đi học xong rồi sao cái điều, sao bị chăng mà ba biểu rồi số, anh cứ tăng cắt hoa số bị, tông lên gì, anh cứ đa số là chôn, xin số của chôn này thấy ở chỗ nhà đó luôn vậy, lưu đi hết sức của này vậy, thì thấy chỗ à. Tại đi rồi bây giờ rồi nên thay cho ai. À cô lại tu sinh ra nhà. Bế cô ni mà gì? Tu cô biểu số lại đây. Vì cái bế cô ni mà gì à tu cô ô ở ra bì lại đây sao cả. Biểu lại đây sao cả. U sinh bà lâu là ra lấy. Đi lùm là yà vù nào cũng mà là nên sửa ra hàm yêu. Xin nên mà cha lại ra ra tu đệ. Số trên này xây xây nhà ngủ cho nên ô lại tự lục chết đó. Đã hà là nhau mà yếu tỏa chìm mẹ phía đẹp bỏ nó. Ấy đi hà gồ, chôn tập phê, ai ôm biểu bí rõ. Ngà nào mà mà, chô ra á thô mê, nè sô bí rõ. Tù đi án mà đi chô ra á thô thà. Mì kì nhẹ, sô mà sà gà gồ, ủ tì bí rõ, chô ra á thô lại đà. Tù hà lê mẹ chà gê mê, tì á rưu tì á mẹ dạ tỏa. Đã tù đệ, là nhau mà yếu tỏa ra. Mì kì nhé sống mà ổ ra ra. Trên bí lại để tỏa bỏ về bỏ. Đó cả lưu đi ha. Trên nát xe hà dì tuyên nê nô xe nê. Tao ngồi gặp chất hàm hầu. Mà trên nát xe hà dì lê tuyên bí ổ mạ tù hạ. Đó. Lại liêu ra dì nê dì vai tuyên nê. Tao ngồi gặp chất hàm hầu. Săn chìm bạc lì tuyên lại để khám. Sinh thật của. Nà nà lì. Thố xoá bí lại tỏa lục chết tỏa bí. Tui ye, hoa o, tu piu ye mu ya, tati ya dhoa ra phe te po. Era go tu ha, madhya sa ka ni ne, piyam piyo ke ra go, madhana yu chi ya ma phe te po. Oda matrimya ha, madhya sa ka go, pa piyo ke te le suy. Tadu hi kira me ma ta pato ta upa ta ta yi. Tui ye, mero ha. Tui ye, sĩ thật cô. Ồ, thôn nè bí rõ. Sống mà lại đây, sẽ gà hà. Alon gò đám ưu sĩ bà đấy. Ưu dên, bà bà lô đi bông ra nè lai hà đà lê. Bà bà lô đi lô hà đà lê. Sô rè, mì kinh yè, sô mì sống mà lại đây. Ô hà rà đà yà hù tù hà. Đám ưu thà rè tù hà nè, bió rè. Tà đô hì kì rà, mì mà đà.
ngài bê rô di hà ngà gô bát đô thang u bát thang thị thập gia nè thụ nè đà chiên nè chôn nè ô bì rô ngài bà yai nè sê gô thô xoát nè quà lai thạp chết đê yát đà hàng hô sà nàng tốc đà hoa anu tây thà sân nít đi yá tu mì kê ngà tu gô sông mà lai thà ở đây lo sống mà lại để sáu điều tu ha chán à lại à đấy, ở đây chán à lại à chứ ha, tu bảo hòa được, tam muối gì đấy, đi đi tam muối gì đấy, miền này có giá gì đó luôn, à ra đó video phi đạt đó, bắt đó tam bồ đề mẫu đó mà, tu mì cả. Bé con đi mà gì cả, bố bố giờ giờ mình đi phụ, xem xem là vì sao cứu xe mày, để anh em mà chú ra ăn thua mày, vì ní thấy khá vô điều lấy xe mày, thì bông ra nè, bé rom mà làm nè được, số số mà lại để cho gái điều, nã trong bây giờ tu ha, arada viriya, tu lâu mày lâu cô, lâu lâu viriya miễn bây giờ chú ra lại đi, tu chú ra đấy không? Bài hít đặt đá chân nà rì á lông mê thả lại bì út đi chết đá khu rê bò mà sạc gù á xoáng ngông lút thả bì rô chô xa rà đá bài hít đặt đá bài hít đặt đá yê đê bè gà cô gà yá gô lê mà ngay quay phú cô yê ạ tắc gô lê mà ngay quay phú lô chên nà đá khu rê yá bò bán nàng gô út đi bì á lô lô thả ô xô lô rê bò bài hít đặt đá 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 khu rê út đi bì rô tu sĩ xoang go, thế trên thế bây giờ đam mê ám chế ngã, nam mô sư phụ sư đệ, lâu la vui ri ám yêu phiền, chư sa ở trong này để cả má, bắt đầu tam bồ đề mô đà ma, thế sa li ba đề ya go, mà mang cái ngàn đi đệ, rất mẹ rất phụ sư đệ, nhang go, tu ha, giá sĩ bảy sai lấy thập sĩ ba đệ luôn. Rồi lưu đây hả? Cháu nó khu vô cháu biểu bí rộng. Chú xa á thô chênh nhau, khu lưu thú cha rê tí á rơ bá gô yá xí cha á rạp xít. Ê rô gô trẻ mà, đàm mô xí bụ, á yá đá khu hả? Xí bụ lùa, gô bụ á, bèo ông lùa đá khu phí bụ đá. Đá chá bà ngô chê ngá, bèo ông lùa đi, gô mà bíu nảy nọ lê bê. Gô gô rê, tùy khó mèo miên bí rộng. Cô bố ạ, yì cú sinh ra mẹ sổ lô xin nè bè. Thu sinh ra chết đi hả, cô bố ạ đuổi lãng mạng của phó sống bí này mà bè chết đi bó. Đại dạng vô, thu cha rè, đại phải ta yè sống mà ô ả ra đi bình yà vô xuyên. Yà sá bì yà hò rè đi á rô đi, bố ạ đuổi châu ni. Thầm mạ mẹ nè nè sá hà bì hò. Cô bố thay lần này, tân thế ái gì của thay lần trong lúc để tao với gái để phê bì đó, tiếc rồi tiếc nhà nhà ông chú sa ở chỗ cha mà phê được. Vô đa số đấy, nhà nào ha, khu lô chú sa ở chỗ này để khám mà, nhà nào bố cố gì phê đó đấy, tu bổ tu bảo ai ở đó đó lấy số, ở đây ha, đắc khi niệm mi, tu ở kia đi đây, anh long công đoan lu, đắc khi niệm mi. Thế cái sinh chế miễn miễn lộ. Miễn đó lưu hồ khai hữu trái đẹp bố gù rưu bố gù miễn tu phía tòa vĩ. Đế vui xô. Tu mà bù thị á lô khó rệ. Vì sao nhàn đô mà gù lê tu yá lại bí. Ở đây bố á gù tu tí chế. Chán chí lô yá rệ. Bố bê ní hoa tà nô tà đi vui xa. Chá quê vui lạ mà xí rệ. Chá quê nì rệ yá rệ vô. Nhìn nhìn nè sơ yên lê bê. Thế bà sạc hữu bê nhìn nè chí lô yá tòa bí. Xên nè nà lâu nè mà bù lòng xì tàn đệ. Kì nì tà á tòa rì á lông công xì nè nè á tòa khí á vây xà xóa lè tù yá bí. Tì vây xò. Vây xà nhàn yá bí đệ. Tô miô yá bí đệ bố gù tù miàn tù phí bí đệ. À mẹ đất thật tò. Lò gà lưu đi hà. Bùi là bí đệ nào tì chá yá rì. Ê rì. Bùi lại, tì lại xù rệ. Đà chí cũng mà cho loa này nữa. Tì chín đi hà cũng xong lối lùm nhá chào.
thế trên đi ào của sông lúa này nên đi ào của mới đuôi chảo từ đó à cụ thế ào mà trên nhà chú cô ăn rồi lại để khám à thế trên đi ào của sông lúa này nên sen của tu gia sĩ toàn vị thà của tuệ miệng nghe vị được à mà đã rất to nay bạn sửa ra của tu tuệ sĩ nghe vị sửa ra của hoàn miệng hoàn đa biểu sửa ra mới biết đấy Siddhava namusi no tina viharami nado. Tiniyama tinsa viro pyolaita. Mannaya siddhiri tuha nai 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 di soro. Hoyiro de viha. Mannaya siddhiri shumpi niya dome kaneti. No. Koga tosit masen nai no. Kansit leve. Bồng bồng lên bị sâu nhĩ sâu nề cha để lục trừ biểu âm pháp chết, bao nhiêu sâu nữa rồi, nhất gì cả sen ai ông lên miền này lên lô pháp chi nhân phi mê đồ tham chi nhân phi mê, na cái chân tan đã khui cha lại cố chạy lối xin lô pháp chi vi mà chạy thà cha đồ tham chết đấy, ế ra tại quê alili mà sâu nề chén nào lên chết đấy, ai ông lên này truy lục lô pháp chi ông lô pháp chi là đấy đồ tham chi là đấy suy mà nay ấy sinh ra nên tuy bị cô ấy lấy nhau lại ra chỉ biết chết đi chứ, ai đi lo vào đó đâu, anh ấy đây này mà đã lên, cô ấy này ra đấy, sếp của ông này lúc trước sửa ra chết đi, ai đó đó là mình cái này cái nào cái nhà nào chỉ bị số mà nay ấy sinh ra lúc sửa đấy, kinh đi đó, nó kinh đi đó sẽ ra sửa ra, em đang đưa để chỉ mà lúc cho loa vô lòng khét đi. Kamma di patama di na dhutiya arati osati. Tathana bhaung vimu, sovasu, patama su. Di jopshapu kakere. Mannaya siddhaji patama su jopshapu kete. Tu cha viro dacha thare. Sedha shirete me patama su taku jopshate sura. Yasi nana leya kaya. Ai ông ava ne bát đệ bi lo, thà ri gu sung khoa bộ sung lo nai ne renounce lo bi lo, lu wa khoa sau bi je ham bao ngu cu lai de, so lo, bát ma sen de khu ro cho lai de po, kama di bát ma di na bát ma da ji gu cho lai nai no le ve, đó là cháu mà đi ha chu bi, do mu đi ha chai mi đi ha ne tre bi suy. Cô lâu đến lâu ngắm ông mà biểu mùi chén sổ đấy, ả rà đi nè, yên sáng đuôi áp chán nè, bố. Thu đi ạ, tân nè, yên sáng đuôi. Ê đi mà, tân làm dọa vi, tất khá bian bí rộ. Cá mà nè rè, bian yau tòa chá rè, bố gô rì hà lè, em nhá chì bè xì rì, nó. Ê rộ, xông bí nì chá ả rà. Xông bí nì ả rà. Cô vô trá sổ đấy, bố gô tùm nhá gà rộ. Tà thà rà bà nguyên là gà rè ạ. Kama sure, Pratama Taku, Jopsha Piro, Arati sure, Dhutiya Taku le Chemon lai nai dhwavi. Erika Neviro, Dandiya Kopi Padadi, Sadoti, Dandi Vosadi. Asarane Bade Viro, Dada Muri sura Pshila Dade. Mà xa ai em bái xa đấy, rồi lưu đi ạ, mình đến đây nhá mô. Ê đi lưu, xa lao mô gồ tìm khả nảy nà đi. Mà chọc xa nảy nô xin này về, xông bì ạ mạp chết. Ê đi anh đi, hoa hoa xa bìa nè kà, biên nè xô rê hà ô lê về, mà chọc xa nảy nhá mô. Xông bì ạ bìa nè lưu. Ê đi, mà nảy yết đất đi, á lô mô, xa nà phê đê bô gò, chọc xa bì ạ phê tòa bì, anh đại bì ạ phê tòa bì đô. Đã cho mô tu gặp yô là Siddhava Namusi no Tena. Mà nói Siddha đều tu nai đai lai bì bì đấy. Đã cho mô Viharami Anadho. Tu mà bì hạ anh yê xoam xí rô. Đó gà lưu đi gà ạp yên bè gà anh yê gù ta anh yê lưu thê nà. Chí vả là lưu đi hà mít đà bò rê sù rà đà mạ bê. Mít đà bó ra ha, bá đuệ bó ra lê sù ra hù tì chá mát tì vè nè, chít nít thật đấy. Mít đà bó rê sù yên chán thà rê sù, chán thà chân lô mít đà bó rê.
chăn ra trên lùm biết đã bôi gì này cả, ông muốn đi ăn gì cả, đan là như phiền này, nó chăn ra bôi xong mới phiền này bu, ta cho mu biết đã bảo na bua rồi xơ ra cố gì này mà ông muốn mới xin ông lùm mà phiền đấy, ta ta khép phải, nó đó ta xơ ra ông muốn đi ăn gì này tháo bi biết đã bua này ra rồi mà hậu đi hu, biết đã bôi lúc xin cố gì này cả, muốn đi ăn cũng nốt biển này ông, phải sáng này ông bua mày. Thế cho mù nhá sắp giá gặp mít đá bá huy đá bá đá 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 bá ná yá. Dì nè gá đá đá phê xá vô mít đá bá bá lúc bió ra. Ê rì đá đá vô phê xá vô ai hôn sinh mê yáu phê nè. Mít đá bá lù chán đá rê mít đá chông lâu nê sô bí rô. Ê rì ạ chú rì ụm nhó gô bí lâu nê chá rà mía rê bó nó. Mía nê rê. Thế cho mù kú yên nè mà mông xí ông lô ạm. Ở đây lâu lâu này mà vi hà ra mi anna đô ô cô mà xin nê gà lô bạ xin nê gà trô tạ xin nê gà mô hạ mà mà nà rì ế đà rì mì sì hà rì mà gáu mù mà gáu nè xin nê đô rà rì cô yên nê nà lâu nê mà mì sì rô vù vù mà xin nà lâu y chán xoá nê nê mà chết đà rì xin nê đà nha rô phê rô mạ mà y chán mù xin nê gà lô bạ xin chỉ mới xấu đi cả, cô lâu nô nếu mà phải chết đấy. Xin này cả đó là xin này mà trên năm mươi đi cả cô gì ngủ lúc khẩn nếu mà phải chết đấy. Xin này mà xin thì mò hà đi cô mà phải sáng này luôn xin. Lâu tiền lâu thay thà đi cô mà đi về này mà lâu tiền này đi lâu mi nếu mà phải chết đấy luôn. Họ xin này cả phải sáng à mẹ. Số đi ở đây cũng phải sáng này mà ta lên vui hả ra mi ở nà đó bí kinh giang qua chẳng đã xóa đi ở đây lúc biểu này mà chết vô trả số đấy bất cứ tu miệng mà thị miệng cả đâu tu hai chú ra ở trong này đây khá mà xin nó lúc y chán xóa đi này mi lúc tu biểu này ở đây lúc xin nó lúc y chán xóa đi này nà hạ giá khen ngã này mà trụ ra hồ tu hả nãy xin bí biểu ra tu giá khen ngã mà lúc xế khen này Isa Densa Behidasa Yimi Vising Du Adhoa Adhoa Sure Akudu Diyariha No Adwinyo Apinyo Tu Nekset Tho Swa Kere Tu Tanama Rammo Chisu Nikhecha Bure Lovari Dodari Mohariha Apinyo Larayo Adwinyo Adwinyo Shirayo Tu Rammo Nekset Khecha Re đã bị át thì ta ô sĩ na, ở đây em biết, tôi có đôi khi bên này để nhà để ăn luôn tôi, phát đau phải xả lại này bị NASA obesity buna đau thắt lại bề rộm không thông thắt lại này như mình xem vu, anh nói bà đã tham mà bề rộm biến chứng mệt vô mình xem, à biết, nên nên bị rồi xin biết lại bị luôn, vì ta đã khó tu mi kiện ngô, ở đây chạy mà tu hả, à cô lo tu yên này hả, số đi ở đây ngô, phải sáng nay lại đây khám à, tu yên mi kiện ngô, tới Jesus tiền, Jesus tiền đó tu ở mi, phải khôn đi mà gì ngô, chỉ muốn này là cái tu béo đấy, huy ta ra khó bậc khi ni, tu ở mi ngô, à má đó lu khó lại thả, giờ sao bây giờ ta ra quen nhau là vì sự mau nó mập chết toả, ta mi mà hồ đồ, nó mà lo ba chồng khó rồi số tuổi này yên đi ăn đi làm gì đi ra, thế cho mu tuổi ở đông này bắc kinh này mà lo ha, huy ta ra ra, thế nhà đó mà này bắt đầu bị rồi, yêu ông bà bị rồi, chân chim bà bị rồi, số bị rồi, tuổi này mi khen ngô tuổi, chỉ muốn sẽ gặp nhau này đó, ít đã mất thằng, à bà thấy, à cô lo, à đuôi em đi yên này mà. Đâu khá bí nì rè kí nì tà ádhvá rì u phê xá yá mê sù rà hà tu yé mì khe ngá tu u xin bia kè bú rè nó xin bia kè bú rè tu yé mì khe ngô bà kí nì má rò phê yá hà huy tà rà rà chuan chen nè a dì nhàng sì dì phì vè ít mát thà a bá dì yì thì cháu nì u tu u bió kè bú rè tư mà apia nuna mayipi wana thoti nawisadi
mà đã tâm ý phía đẹp tư gồ đạo mà về chí khen nè trái đá rê trăn nà mà xí rò vũ rê tư mê khen nhì ở chí mà nà nó đã tâm ý phía đẹp đá phía đẹp tư bò mà đạo mà về chí khen nè trăn nà xây đi hà công khăn tòa bí vân nè thó đi nà vui xa đi tên ám á rò phía yá mà trái đá mũ sù rê đàn na ha lông à kinh sinh đoạt ba bì lo, tu chi môn biểu trả lại để sa kha về, ở lục biểu bì, nào sau này nên tu ba biểu rồi không sao, bảy yàn đa cát đan thâu khăn, an đi mỏi yàn tâm ưu đeo, tu bao lâu chín na đoạt để sa ra chi, bảy yàn đa cát đan thâu khăn, tu ha thâu khăn go, căn tan lại nai mi bỏ, bảy yàn đa cát đan thúc khá gồ, bánh chá cánh tất lùi yá tỏa. Phói rưu đi rùi mà thúc khá rì bảo lâu mê xóa cánh tất lùi mê yá hù lì. Cánh tất mê xíu. Thì bó mà lê vè thúc khá rì mê yá xí tì rì. Nào mô hà lê vè bảo lâu cháu thúc khá khá yá hù mê. Kì lì tà át vá rì mê bè nì nè nè mê yá. Thúc khá bè yí bè mê yá lá mê xú rà gồ. Cánh tất bánh chá chì mê lâu nè nhá tì hù. Tù gà rò mô hô bù. Thúc khăn, sinh nhạc thúc khăn, hư thầm nhau. Priya đã kết thẳng, bánh chá tăng mạc bí, phía tòa bí. Tư mà rõ, nào thật thúc khăn xóa, mạ rõ vô lù xóa, ổ tí chá. Thì bó át ý khăn nà bí tòa yên nào thật. Tư mà thúc khăn xóa, mạ xí rõ. Lẽ xí thúc khăn, tư ý tuyệt, nào sâu mê lù. Tư lù xí miền tổng tà thảo bí. Án đi mô yàng, tâm mô tê yô. Thì bó át yá thả rè, thì khăn nà hà, nào sâu khăn nà bê. Đã cho mọi người đau khá sở ra gô sông ta bí bí. Sá tí mẹ rà nà tăng tà rô nà thị thà nì bú nà bó. Mùi phá yá chín, tí sông yá chín sở rè. À lê á chê nè, mùi lại tí lại, mùi lại tí lại sở rè. Phá vát tăng tí yá chí gô tù nù miao khẹ bí. Nà thị thà nì bú nà bó. Tù trè. Thà nào sống bố áp chứ lù, nào thà bố áp thế sở ràng, mà xí rô bà vô lù. Văn thà áyá, mà đi áp sạc áo, khu lù biểu sô ghe ra, phía bà rè. À khu chá nà ghe chá yá ra hà, vô trá sô rè. Chá nà bố gô xì mía gà. Tù yé bố áp trùi châu nì nè, tù chô sá á thô khe á vô. Tù mì kè ngà tù gô sông mà lù. Thô sông mà sạc áo, lì trá bì, tù chô sá thì trò chào. Khi lý thang át vã rì công khán sĩ nai mô, thì át rù tiêm nhạc đi gô yá sĩ lạ vô. Sa thập xin, chế sư tiêm bì tu mì kè yá gô yí rì gô chì mòn bì. Thì bò hà tu dè nào sô mô hà, xin yá đau khá rì yá lè. Thà á bì thà phê sù rà gô, xin nè nà lông nè gà, bò mùn lè nè nè bèo chà nai nà phê bà. Thì á chè khen, tù rò dèm rì thà bò nà. Mà thì miá tu yé, mà thì á sà gà rì hà. Tụi rô bó nè sát sát bí rô, bió chá rạp chân lô. Mì mì rô bó nè lê sát sát chì bí rô. Tụi bó hà lê vè. À khu lãnh nhau đài đô rì rì, sao lãnh nài mạ tà nè. Sê hê đô khá sù rà, sông tà nài mạ phê mê. Thì lãnh nhau đài mà sao lãnh nài dì tà mẹ. Đô khá sù rà vô. Bà tù mạ kán tà bí rô, bí rô yá mạ mô phú. Đô rì rì chô sá á thâu chá mạ phê đê lô. Cô xì tình án giả yu bì, chân chàng bóa mẹ chô xa át hốt gó mù nè nhà phá sĩ công tử.